Aujourd'hui le clan pleure, et nos larmes te parviennent, car tu n'es plus de cette terre. Aujourd'hui le clan pleure, nos larmes te parviennent, car tu n'es plus de cette terre. Tu étais corps, à présent tu es esprit. Tu étais notre sœur, à présent tu es notre guide. Tu marchais avec nous autrefois, à présent tu cours avec nous. Aujourd'hui le clan pleure, nos larmes te parviennent, car tu n'es plus de cette terre. Aujourd'hui le clan pleure, nos larmes te parviennent, car tu n'es plus de cette terre. L'esprit du fleuve t'a rappelé à ses côtés, dans notre cœur tu resteras à jamais. Tu marchais avec nous autrefois, à présent tu cours avec l'eau. Aujourd'hui le clan pleure, nos larmes te parviennent, car tu n'es plus de cette terre. Aujourd'hui le clan pleure, et nos larmes te parviennent, car tu n'es plus de cette terre. Akam mêlait sa voix à celle des lionnes de sa tribu. De longues notes modulées, reprises en chœur par tous, transparaissait la douleur d'avoir perdu tant de sœurs. La mort de Laïka avait été le coup de grâce pour le clan. Le chant s'éteignit progressivement, laissant place aux sanglots. Les lionnes pleuraient la perte de celle qui avait su faire naître l'espoir en leur cœur, celle qui s'était dressée contre les coutumes cruelles de leur peuple, celle qui avait sauvé leur clan. Akam observait sa tribu sur le promontoire. Il n'y aurait pas de cérémonie de chef. Le clan avait bien sûr acclamé le retour d'Akam, mais aux yeux de tous, c'était Laïka, la véritable meneuse. Sa perte était trop récente. Le jeune lion rassembla son courage. C'était son devoir de redonner foi à son peuple, malgré son cœur qui avait implosé en milliers de morceaux. Mes sœurs, mes frères, aujourd'hui est un jour de grande tristesse. Beaucoup de sang a coulé cette nuit, et c'est un soleil rouge qui se lève sur notre tribu. Je lis dans vos yeux la même douleur que celle qui a saisi mon cœur. Cependant, Laïka n'accepterait pas un tel désespoir de notre part. Le sacrifice est grand, la douleur est immense. Mais cette nuit, nous avons défendu par les griffes et les crocs l'avenir de notre tribu. Nous avons combattu ensemble et vaincu ensemble. Cette nuit, nous avons envoyé un message à toutes les forces de l'ombre qui souhaitent prendre le pouvoir sur notre bonne terre. Nous leur avons montré que ce clan est à nous. Les innocents n'auront plus jamais à mourir. C'est pour cela que nos sœurs sont tombées. C'est pour cela que Laïka nous a quittés. Pour que nos lionceaux puissent connaître un futur loin de la haine et de la guerre. Les lions de la tribu du fleuve se dresseront toujours là, tel un mur, pour combattre aux côtés de ceux qui en feront la demande. Ils serviront le bien et défendront les faibles. Car c'est ce que Laïka aurait voulu. À ces paroles, les lionnes redressèrent la tête. Yakiya se mit à rugir. Pour Laïka. Ce cri fut repris en écho par tous les lions et toutes les lionnes de la tribu. Akam sauta de son promontoire et s'avança vers l'armée de fauves qui était venue à leur secours. Ceux-ci s'étaient rassemblés au centre du camp, en division, les guépards avec les guépards, les léopards avec les léopards. Si les félins avaient réussi à s'unir malgré leurs différences le temps d'un combat, la ségrégation avait repris. Akam devait maintenant s'adresser à eux. Mes amis, les lions de la tribu du fleuve vous seront éternellement redevables.
lorsque le moment sera venu pour vous de défendre votre royaume, nous répondrons à l'appel. Soyez-en sûrs que cette alliance demeure à jamais le lien indéfectible qui unit nos différents peuples. À ces mots, le lion majestueux s'inclina, aussitôt imité par tous les lions de la tribu. Le peuple des guépards de l'Est, des léopards du Nord, des servals et des caracals de l'Ouest s'inclinèrent à leur tour avant de repartir d'un pas décidé, comme ils étaient venus, en franchissant le fleuve d'un bond pour regagner leurs terres respectives. Akam et les lionnes les regardaient partir, lorsque, tout à coup, les cris d'une sentinelle résonnèrent dans la plaine. Les petits sont de retour. Amaï est revenu avec les lionceaux. Toutes les lionnes foncèrent pour accueillir les lionceaux et les femelles gestantes. Les retrouvailles se firent dans la joie et dans l'émotion. Des ronronnements fusèrent de partout. Akam fendit la foule, cherchant de toutes parts. C'est alors qu'il la vit. Il s'élança vers elle et frotta sa tête contre la sienne. Amaï lécha affectueusement sa crinière. Akam posa sa truffe contre celle de sa compagne. De grosses larmes coulaient à présent de ses yeux de monarque. Tu m'as tant manqué. Je savais que tu reviendrais. Reviendras-tu toujours ? Je te le promets. Amaï s'écarta doucement de son compagnon et se tourna vers l'une des lionnes âgées qui les accompagnaient. Celle-ci tenait un nouveau-né dans sa gueule. Amaï le saisit délicatement et déposa doucement l'adorable lionceau aux pattes du lion. C'était une petite lionne, à l'air espiègle et aux yeux verts comme l'herbe que broutent les gnous dans la plaine. Elle n'était âgée que de quelques heures. Amaï lécha le petit être en ronronnant. Voici Akam, ton père. Troublé, Akam regarda Amaï, puis le petit être. Il se sentit envahir par un cyclone de fierté et de joie. Il s'approcha de son lionceau et le lécha affectueusement. Comme elle était petite. Elle lui ressemble tellement, on dirait. Elle s'appelle Laïka. Akam sourit à la petite lionne. Tu portes le prénom de la lionne la plus courageuse que j'ai jamais connue. Tu es promise à un grand destin. Je le sais. Amaï s'approcha d'Akam. Il était là, à côté de l'arbre à frères, le regard perdu dans le vague. Elle vint poser sa tête sur son épaule. Celui-ci regarda le tronc de l'acacia. Le symbole de la vallée perdue y était gravé. C'était il y a si longtemps. Une promesse d'un frère à sa sœur murmurait dans la nuit. Amaï avait suivi son regard, et avant même qu'il ne le lui dise, elle avait compris. Je dois y retourner. Une promesse est une promesse. C'est encore plus important maintenant qu'elle n'est plus de ce monde. J'en ai besoin. Je sais. Seulement, tu ne partiras pas seul. La petite Laïka et moi t'accompagnerons. Le jeune souverain murmura un simple mot qui exprimait toute sa gratitude face à la compréhension de sa compagne et son soulagement de la savoir près de lui. Merci. Une fois de plus, Akam se retrouvait à parler à son clan. Mais pas depuis le promontoire cette fois. Il voulait leur expliquer la situation d'égal à égal, debout, au milieu des siens. Il leur avait conté cette légende qui le liait à Laïka, cette promesse qu'il lui avait faite. Il leur avait fait part de sa peur de ne jamais trouver le repos et la paix jusqu'à ce qu'il sache sa tribu vivant en ce lieu paisible, pour que le clan n'ait plus jamais à souffrir d'injustices et de guerres inutiles. Il leur avait déclaré qu'il partait, avec la promesse d'un prompt retour. Personne n'osa le retenir, personne ne tenta de le dissuader. Il devait faire son deuil, d'une manière ou d'une autre. Si cela devait impliquer qu'il court après une légende, soit. Il reviendrait. Il était déjà revenu une fois. Il reviendra. J'ai une confiance absolue en un lion à qui je dois la vie. Un lion auquel Laïka avait ouvert son cœur. Je souhaite que Talek devienne meneur de la tribu durant mon absence. La foule de félins s'écarta autour de Talek afin de lui laisser le passage. Celui-ci s'avança vers Akam et s'assit en face du meneur.
Il s'inclina respectueusement. Sa voix était celle d'un lion blessé, un lion qui venait de tout perdre. Merci, mais non. Une multitude de murmures s'élevèrent dans les rangs. Refuser un tel honneur, cela ne s'était jamais vu. Akam lui demanda calmement de s'expliquer. Pourquoi ce refus? Je ne suis pas le lion dont la tribu a besoin. Je n'ai pas l'étoffe d'un roi. Et même si je l'avais, sauf votre respect, je n'en voudrais pas. Tu te sous-estimes. C'est là ton destin. Une larme roula sur la crinière du jeune lion. Il reprit d'une voix brisée. On est maître de son destin, monseigneur. Akam s'avança vers lui et posa sa truffe sur son épaule en signe de respect et de soutien. Par ce geste, il brisait leur relation de dominant-dominé. Akam venait de l'accepter comme son égal. Alors, quel destin choisis-tu? Je fais le choix de vous suivre. Si cette légende avait une signification importante aux yeux de Laïka, alors elle en a pour moi également. Talek serra les crocs pour ne pas que de nouvelles larmes perlent dans le coin de ses yeux. Il voulait donner du crédit à ses paroles. Je te suivrai jusqu'au bout, mon roi. Pour elle. Akam inclina la tête en signe d'assentiment. Tu es le bienvenu, mon frère. Akam avait pensé à cette éventualité, bien sûr. Il restait un lion à qui il pouvait confier le clan sans crainte. Il avait lu dans le cœur de ce félin. On lui avait raconté avec quelle bravoure il avait fait le choix de se forger un autre destin, une autre vie. Bravoure qu'il a failli payer de sa vie. Le roi de la tribu du fleuve s'avança vers Aro. Le jeune mâle était en bien meilleure forme que depuis la bataille contre les vagabondes. Il boitait encore beaucoup, mais il se rétablirait vite. Sa force et sa robustesse reprendraient vite le dessus. Mais le plus important encore, il était juste et droit. Il avait fait le choix de défendre des innocents et de combattre le mal, tout comme lui. Haro, je veux que tu restes avec le clan et que tu veilles sur lui en mon absence. On m'a raconté avec quel courage tu avais changé de camp, bousculant ainsi l'issue de cette terrible guerre. Nous te sommes éternellement reconnaissants, et si tu acceptes cette tâche, ce serait un honneur pour moi de te passer le flambeau. Haro scruta le regard de ses nouveaux camarades de clan. Il n'y vit que de l'approbation. Talek avait raison. Il avait lui aussi trouvé sa place. Il s'inclina pour remercier Akam et accepta cette responsabilité. Pourquoi moi? Akam le regarda avec amusement. Pourquoi pas? Parfois ce sont les lions auxquels on s'attend le moins pour qu'ils nous surprennent le plus. Je tâcherai de m'en montrer digne. Satisfait, Akam recula et contempla tous les visages familiers de sa tribu, ses frères, ses sœurs, sa nouvelle famille. Eh bien, je crois qu'il ne me reste plus qu'à partir. Pas si vite. La voix venait de derrière lui. C'était Kala qui avait parlé. Elle marchait aux côtés de Yakiya. Toutes deux s'avancèrent vers Akam. Laïka était notre amie. Alors si tu t'imagines qu'on va te laisser partir tout seul au bout de l'Afrique, tu te trompes. Caïn s'avança à son tour vers Talek. Je te demande pardon pour toutes les fautes et les atrocités que j'ai commis au nom de Crow. J'avais si peur. Mais lorsque je t'ai vu coincé dans ce fossé, te livrant corps et âme pour protéger ceux qui t'étaient chers, j'ai compris à quel point j'étais seul. Personne ne m'aime et je n'ai personne à protéger. La mort de Crown était nécessaire pour votre sécurité à tous. Et je jure devant tous les esprits qu'il était mon dernier crime. Il me reste 2 frères, et l'un va partir pour un périlleux voyage. Avec ta permission, j'aimerais t'accompagner, pour te protéger, si tu veux de moi. Talek lécha affectueusement le museau du jeune lion. Tu n'es pas seul. Je t'aime, mon frère. Et je serais ravi que l'on veille l'un sur l'autre dorénavant. Comme une vraie famille. Akam observa ses 6 compagnons qui lui faisaient face, tous prêts à le suivre dans cette folle croisade. Et, pour la première fois depuis la mort de Laïka, il se prit à sourire.
Les lions et les lionnes de la tribu s'écartèrent pour les laisser passer. Ils observaient ces 7 lions courageux qui partaient vers de nouveaux horizons, vers un lieu mythique pour conduire tous les lions libres de la planète. Et tandis que la pénombre tombait peu à peu sur le camp, les silhouettes se découpaient dans la lumière du soleil déclinant. Ils franchirent le fleuve en un bond et disparurent au loin, suivis par le chant des félins de la tribu du fleuve, entonné en leur honneur. Pars au loin, jeune souverain, tu nous reviendras un matin. Pars au loin, jeune souverain, tu nous reviendras un matin. L'esprit de Laïka dans ton cœur te guidera, tu marches vers la vallée. C'est qui pourra nous sauver la paix, tu feras régner notre roi bien-aimé. Pars au loin, jeune souverain, tu nous reviendras un matin. Pars au loin, jeune souverain, tu nous reviendras un matin. Et que ta bravoure se souvienne de cette loi ancienne, tu marches vers la vallée. Ce que l'on croit être la fin n'est parfois que le commencement. Pars au loin, jeune souverain, tu nous reviendras un matin. Pars au loin, jeune souverain, tu nous reviendras un matin. Pars au loin, jeune souverain, tu nous reviendras un matin. Pars au loin, jeune souverain, tu nous reviendras un matin. Et tandis qu'ils entonnaient ce chant porte-bonheur, ils regardaient disparaître à l'horizon leur roi, le lion le plus courageux qui n'ait jamais vécu, digne porteur des crocs d'un roi.